Le personaz Jean-Michel Lechim, se enn personaz ki pa les indiferan, ou enn personaz, mo panse, ou realize, enn personaz kontroverse, sirtou dan le milie politik. Wi. Mo kestion se, enn kestion zeneral pou koumanse, eski Jean-Michel Lechim, nou met le tit ce soir, est-il le nouveau roi dans l'industrie hippique? Tou dimoun pe dir, aster, Jean-Michel Lechim pe pran kontrol lekours. MTC so lepok inn fini, Jean-Michel Lechim pe pran kontrol lekours, Jean-Michel Lechim, enn proteze politik, li pe pran kontrol lekours. Eski ou realize se sa ki pe dir lor ou, eski ou asim li? Non, ditou. Me ou Jean-Michel Lechim, ou lie a SMS Pariaz. Sa mo konsiltan de SMS Pariaz. Ou finn fondater. Mo fondater. Wi. Answit, mo vann mo bann aksion avek bann dimoun ki ti la. Wi. Mo res konsiltan avek li. Right, parski ler mo ti bizin al emigre, ou konsiltan. Mo pa posib pou fer. Ok, ou konsiltan. Mo sorti kom direkter, mo sorti kom aksioner, parski mo ti pe al emigre ar mo fami an Angleter. Ok, ou konsiltan SMS Pariaz, donk kelkepar ou lie a SMS Pariaz. Bien sir, bien sir. Ou propriyeter seval. Mo propriyeter seval. Ou kontrol, dapre nou ransegnman, enn dizenn, petet nef ekiri. Non, sa li pa vre. Atraver bann pret non. Non, me sa zot dir. Atraver bann pret non. Ou kone tou bann detrakter. Misie Nawaz, ki anpes mwa kan mo sorti la, ou tann dir ki Misie Nawaz, Misie Jagdish, konplezans, inn zwenn mwa, inn fer mwa enn faver. Non, sa dimoun koze, sa pa pran sa kont, Misie Nawaz. Mo dan enn sel lekiri lane dernier, lekiri Ricky Maingard. Wi, ou gagn Koup d'Or. Bien sir. Wi. Mo bien kontan. Ok. E donk, pa zis Koup d'Or. Wi. Prinses Margaret, si mo gagn. Wi. Alor, ou pe dir ki ou pa kontrol nef lekiri, me ou propriyeter seval. Sa ou aksepte? Mo propriyeter seval, bien sir. Konbien sevo ou ena? Anrezistre avek enn PML pou sa. Konbien seval ou ena? Mo ena kat sevo lane dernier akot Ricky Maingard. Wi. Wi. E sa lane la, mo'nn rant osi kot Alain Perdreau, wi, lekiri Perdreau. E setadir, dapre rules ki nou ena an viger la, dan bann lezot pei, ou kapav rant dan kat, sink kouma ou le, dan Moris, li limit ou a de, donk mo kot Misie Ricky Maingard, kot Misie Alain Perdreau, e kot Misie Alain Perdreau, sa lane la, mo'nn ogmant mo kantite de sevo ki ena kot Misie Ricky Maingard, mo'nn gagn enn bonn satisfaksion, mo'nn gagn Prinses Margaret ar li pou mo premie lane, mo'nn gagn Koup d'Or ar li, donk mo ti ena kat, mo krwar mo'nn vinn 10. Dakor. Alor, ou propriyeter seval, ou lie a SMS Pariaz, parski ou konsiltan laba. Wi. E ou enn de bann, sinon le prinsipal aksioner mintnan, plis ki 5900 shares dan People's Turf. Ou trouv sa normal? Sa pas mwa enn plim, sa plim la nepli pe ekrir la. Oh, ou plim aret ekrir tou, ale, pran mo plim. Mo plim aret ekrir, kouma eta nou koze la. Jean-Michel Lechim, ou prinsipal aksioner dan People's Turf, ki pe organiz lekours sa dimans la. Ou lie a SMS Pariaz. Ou propriyeter seval. Me ena enn problem la, ou pa pe trouv konfli dintere ladan la? Les mwa explik ou ki pena okenn konfli dintere. Premierman, ou dir mwa mo prinsipal aksioner dan People's Turf. Me non. Mo ena 5000 aksion ki mo'nn aste. E ladan ankor, ou kone ti ena de trwa kamarad ki pa ti Moris, enn public company, mo'nn aste pou zot, mo pa pou kasiet ou ki mo kamarad Kamal Tapoussa ti dir mwa, mo pa dan Moris pou 40 zour, be aste inpe, be la mo pou bizin transe inpe lor so non. Li pou rann ou sa kas la? Hein? Investisman li fer la. Be normal, Misie Jagdish. Misie Jagdish. Pou bizin tou dan latransparans ki Non, me Jean-Michel Lechim, ou dakor, ou enn parmi bann prinsipal aksioner de People's Turf Club. Wi, me selman, ler ou pe get sa la. Si ou pran tou seki ena lor mo non, mo 10 poursan, me kan mo pou bann kamarad ki mo'nn aste, kouma Misie Henri Leblanc, Tapo, sa bann kamarad ki pa ti la. Wi. Ok, nou pa pou rant dan detay. Donk, mo pa pou mem 10 poursan. Bottom line, mo kestion, se Jean-Michel Lechim, nou pa pou rant dan detay. Mo aksioner dan People's Turf Club. Wi. Ou aksioner People's Turf Club ki pe organiz lekours sa dimans la. Wi. Ou propriyeter seval. Ou lie SMS Pariaz ki fer betting dan Moris. Ok. Non, me anou get li enn par enn, anou get li enn par enn. Mo osi aksioner dan MTCSL. MTCSL belongs to the Mauritius Turf Club. Wi. I'm a member of the Mauritius Turf Club. Ok. So, mo aksioner osi dan MTCSL. Sa pa ve dir ki mo ena konfli avek li. Par exanp, kan nou kone ki Misie Hardy, limem li direkter betting, li propriyeter seval, li manm di Mauritius Turf Club, ainsi aksioner dan MTCSL, mo pa trouv konfli, mwa. Me ou pe dir mwa, ena konfli, si ena konfli, ena konfli dapre ou, me pou mwa pena. Kan nou trouv Misie Soon Gujadhur, li osi manm di Mauritius Turf Club, propriyeter de MTCSL, ve dir aksioner dan MTCSL, li fer betting, e lor la li antrener seval, li direkter, bon, mo konsiltan. Donk, mo pa trouv, again, mo pa trouv li ena konfli intere. Donk, mo pa trouv ena okenn konfli intere. E ou pou res propriyeter de sevo dan lezot lekiri ki ou'nn mansione, lekiri Mingard, le de? Bien sir, ou res propriyeter laba osi. Bien sir, mo pa trouv okenn konfli intere. Anou zwenn enn tipe lakart de latransparans mintnan. People's Turf inn gagn enn permi pou organiz lekours. Ki zot sours de finansman? D'où sort larzan pou zot kapav investi? Mo panse, anfin, mo espere ki ena enn exersis de due diligence ki'nn fer de lapar de zotorite, me de ou kote, ki ou kapav dir a nou bann oditer lor sours de finansman? Seki bon, seki nou trouv dan sa konpagni la, mo krwar ena plis de 30 aksioner. Pa finn ena boukou investisman, parski mo krwar kan mo get dan zot first preliminary balance sheet ki zot ti avoye, zot inn ramas 52 milion, me mo krwar zot inn servi apenn 15 milion roupi. Wi. Me la pou sa pey stakes money, tou sa. Donk, Wi, me stakes money, se enn current expenditure tout le semenn. Wi. Bon, mo krwar zot inn ofer 2 milion stakes money pou la premie zourne, be mwa, mo rapel ki SMS Paryaz mem, premie zourne lane dernie, ti pey 2.8 milion, let alone seki tot ASL avek, so sa zot inn peye apar boukou. Be mo krwar ki si zot inn resevwar 2.8 ek enn sel operater, 2 milion, se pa lamer a bwar. E pou soulokasion Champ de Mars, komie lakonpagni bizin peye? Mo aprann ki li ti 127, aster li 250. 150 000. 1000 par zourne. Par zourne. Wi. E si ou panse, enn sel operater inn pey ou 2.8, ou donn 2 milion laba, ou pe donn 250 pou lwe Champ de Mars, plis ou ena pou ramase tou, tou, san kont bann lezot advertisement, sipa ki ete. Mwa, mo trouve ki pena okenn problem pou donn reasonable stakes money, mem a wi klo, kan ouver, li kapav mem double, e lerla sa pou fer lindistri la flourish more, dimoun pou investir plis. Kouma pe ekout ou koze? Wi. Pe inn res pou al fer lekours dan Balaclava, se? Balaclava, se enn sant, nou pena plas pou fer piblik vini. Parski eski ou ti a kontan pou fer lekours laba? Mo pa ti a kontan parski mwa, mo business model, li pa organizater lekours. Nou kapav kone konbien ou'nn investi dan sa sant de Balaclava la? Wi, plis de 100 milion roupi. 100 milion. Plis. Lekours, se enn spor lwazir oubien se enn big business? Kot gro lamone, parski ou pe koz miliar, ou'nn investi 100 milion Balaclava, 50 milion isi la dan... Non, pa 50 milion, mo finn investi zis 5000 aksion la osi. Inn rasanble 50 milion. Non, non, wi, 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 me bann lezot aksioner. Se di big business. Si lekours pa ti enn big business, Jean-Michel Lechin pa ti pou ladan. Mo dan small business osi, ou kone ki mo tousel ki'nn fond le pli gran NGO dan Moris, Solidarite Marye Pike, avek JMLS Cancer Support. Tou seki mo travay, mo nepli bizin, mo ti pou al an retret, mwa. Wi. Mo larzan ki mo gagne par dizenn de milion, mo vers tou laba. Ok. Seki, pou mwa, lepei finn bien donn mwa, nou ti al lekol, Nawaz, dan nou lepok, ou mem ou kone ki kondision lekol ti ete, Jagdish. Azordi, seki pei inn fer pou nou la. Mo ti pou al retire, mwa, me selman mo dir, si mo gagn enn 10 an ankor, tou dan lame bourzwa la, la, otel, ou pou al lapriyer la. Non, me tou dan sa la, me osi lontan ki nou gagn enpe kouraz, now it's time to pay back to society what you got. Wi. Vedir, ou konsian ki dimoun dir lor ou? Wi. Dimoun dir Jean-Michel Lechin enn mafia. Wi. Me eski ou inn fer enn introspeksion ou eski ou panse ki se enn kritik ki inzis, li pa make sense? Kan ou get ou dan laglas, Jean-Michel Lichim, wi, eski ou trouv enn mafia? Mo pa trouv mwa ditou, parski ki fer? Ale, montre mwa konbien dimoun ki omwin, parfwa ou kone, dan nou larelizion, li dir nou koumsa, que ta main gauche ignore ce que donne ta main droite. Bon, mo pa anvi pronons li. Me montre mwa enn dimoun ki pran omwin 1 milion dan so pos ki partaze avek malere. Mwa, mo fer li par dizenn de milion, tou seki mo travay. Donk, mo pa trouv mwa enn mafia. Mo pa dan ladrog. Mo enn filantrop. Sa dizenn de milion, se kelke gout dlo dan losean, sa. Whatever. Wi. I'm not the richest person in the world or in Mauritius, right? Wi, ki ou resours finansier? Kot... Me mo fer konsiltan, mo ena mo bann post savings ki mo investir, mo travay dan Londres, mo travay isi. Jean-Michel Lichim, touzour, mo poz ou enn kestion, mo krwar pa ou anvi reponn an tout transparans. E si ou pa anvi reponn, mo respekte ou desizion, ou swa. Ou dibien, ou assets evalie a konbien? Bon, li pa... Sa ki ou posede. Li pa pou sa kantite la, parski apartir ki mo finn pran retret, right, mo pran zis seki mwa mo bizin pou servi, apre leres mo revers dan se. Donk, mo pa krwar mo finn tous laba 1 miliar, mem mwa, hein. Mo pa krwar. Non. Wi, ena bann assets aletranze. Li enn pe difisil pou krwar, parski tou dimoun dir Jean-Michel Lichim se enn miltimiliarder. Non, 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 pena sa mo kapav promet. Hein? Ou pa enn miltimiliarder? Non, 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 non. Kareman non. Mo pa ankor ris sa. Wi, ena bann assets a Moris. Mo pa pou ris li. Parski pou mwa, mo ena ase. Enn dimoun kouma ou pa ankor tous miliar. Non, mo pa ankor ris li e mo pa pou ris li, ki fer? Parski tou seki pou vini, li pou al ver mo bann travay filantropik. Ou osi dan le domenn mediatik, ou ena enn zournal. Wi, wi, mo siport, non, mo pa pou kasiet ou ki mo siport Mazava Roux. Samem ki mo pa le fer interview laba parski li pou bias. Forseman. Akoz samem ki ou finn dir mwa, kan ou dir mwa ou anvi interview mwa. Forseman. Si ou ti kapav charge mwa enn fee, mo ti pou charge, me la ti pou ena konfli intere. Non, non, non. Me non, sa bann travay la, mo pa mem oze dimann ou. Sa bann travay la, mo pa mem oze dimann ou. Wi. Parski mo pa oze mem al asiz dan enn studio ki mo ena enn linflians, ki mo pe finanse. Ni mo pa pou al donn enn interview. Eleksion 2019, komie ou'nn finans MSM? An 2019, pou mwa, mo ti trouve ki lakontinite, sete avek nou, le Premie Minis. Ki se, mo dir, li ti ena 2 an, dan 2 an, li'nn bien travay. Mo panse ki ena boukou proze ki li ti anonse, metro bizin termine, li ti vini ek enn proze konvinkan. Wi. De lot kote, zot pa ti konvink mwa. Lerla, donk, lerla, konbien ou'nn finans MSM? E, ou kone, pou mwa, mo income ki mo ena, enn dizenn de milion, fasil. Dizenn de milion? Fasil. Enn dizenn oubien de dizenn? Non. Omwin, non. Pa de dizenn. Non. Omwin, pre pou 10 milion roupi ki mo finn, an term de lozistik, san trouv, momem mwa, mo fer dimoun, nou al ansam, nou pa pey dimoun, hein. Sa mem tou ou'nn donn MSM, 10 milion? Pa donn misie Premie Minis, ou sipa depite, hein. Non, mo pe dir, sa mo met zot o defi, non, mo pe dir MSM. Ki form sa inn pran? Ki form? Me normal, me get sa. Mo panse ki... Ena sa dan liv kelkepar, ena enn record de sa? Pou mwa, mo ena, parski li mo larzan personel. Donk, ou rant dan lakanpagn elektoral. Bien sir. Donk, sa mo drwa la. Wi. Parski la, ousi ou bizin rantre, nou tou bizin rantre. Pa apre nou res trankil, nou pa vote, apre nou dir li pa bon. Non, non, la, non, atann, ena enn diferans, alor, ant akonplir le devwar sivik, al vote e finans enn parti. Non, me si ou pena, ou pena. Atann, atann. Si ou ena. Non, kan ou pe finans enn parti, parski ou believe dan parti la, pa pou gagn kiksoz an retour pou le pei, hein. 10 milion? Ke sa, 10 milion? Wi, wi. Fasil, wi, wi, 10 milion, napa plis, non. Pa plis. Mo ena tou mo kont. Ou donn MSM 10 milion? Mo pa donn MSM, mwa. Me kisannla ou'nn done? Non, mo depanse lor terin. An faver MSM. An faver MSM. La, ou pe fer erer kan ou dir mwa de ki mwa donn premie, ki ou la. Jean-Michel Lichim. Mo pa pou fer sa zame. Vire, tourne, a de, anver de, ou'nn donn 10 milion MSM. Pa zis mwa ki done, ena konpagni donn plis. Atann, atann, mo pa ankor fini mo kestion la. Ou'nn finans le MSM a oter de 10 milion. Ou fer mwa krwar ki an retour pa gagn nanye? Dir mwa, Misie Nawaz. Pena retour lasanser? Misie Nawaz, dir mwa, mo pa dan okenn board. Mazavaro pa pou trouv okenn piblisite gouvernman. Me ou pe pran lekours. Mo pe okenn intere. Me kot li dir mwa mo pe pran lekours, mwa ki pran lekours, Jean-Michel Lichim. Me si ou ki ti gagn, so la mo ti pou met enn aksion, parski mo gagn drwa aste aksion, li pa ve dir ki mo pe pran lekours. Mo gagn drwa aste aksion. Eski an 2024, ou pou finans le MSM ankor? Mo pa kone. Non, non, ki ou pe dir? Non, me lavaler di zour ki ou pe trouve la? Non, lavaler di zour, ou kapav repros sa Premie Minis sa travay ki li pe fer, manier nou finn zer Covid. Donk, li kler pou finans le MSM. Non, non, li pa kler. Nou ankor 2 an edmi pou ale. Get sa. Eski demin, seki mo apresie, mwa, Jean-Michel Lichim, kan ou trouv enn dimoun, li pa per pou servi le langaz de la verite. Sa la, mo pa bizin faver ankor la. Ou pou donn mwa kiksoz, mo pou travay, mo pou redonn dimoun mizer, mwa. Me parti la bizin ou faver, ou panse? Hein? Parti la bizin ou faver, le parti. Non, non. Ki gouvernman ki pran pou get nou travay ki nou fer? Nou ena enn group, nou ena enn striktir ki pe travay, e sa benefis la al ver bann dimoun pov. Ki gouvernman pou kraz sa? Kom le dokter Navin Ramgoolam, ki li osi, li enn filantrop, li finn bien fer. Nou pa kapav dir ki li pa'nn fer dan so lepok. Right? Me ki parti ou trouve, li vini, li trouv enn organizasion koumsa, ki kan li pe fer profi, li pa pe tir sek pou donn dimoun ki ena kas li dividenn. Li pe pran li, li pe vers sa bann dimoun mizer, bann zanfan ki pe gagn linet, dokter pe vizit tou sa dimoun mizer la, medikaman, kabine danter pe pase. Sa ve dir, demin, li pa drol si Jean-Michel Lichim, demin, li kapav finans osi le Parti Travayis. Li pa enn problem pou ou. Si mo trouve ki li dan lintere siperyer di pei, mwa, mo pou al ver pei, mwa. Me kouma mo pe dir ou, valer di zour la, la. Kouma dire, si nou pran zargon ipik, piske nou pe koz ipik, mo trouv dan laliyn drwat MSM 10 longer, lot la ankor dan lari gouvernman la. Tou bann reveni ou deklare ou? Tou mo reveni deklare, kifer mo bizin pa deklare? Mo tax zero. Mo gagn mo lapey, li vers tou par labank. Si mo ti ena pou pey 40 poursan tax, ou ti kapav poz mwa sa kestion la. Me ou pou donn mwa enn larzan kas, me kot mo pou gard sa? Mo tousel dan Moris, mo madam inn mor. Eski ou kapav dir nou konbien ou'nn finans le MMM? Si ou'nn finanse dan lepase? Mo pe dir ou politik, mo pa finans koumsa, mo finans par mo lenerzi ek seki nou kapav kontribie dan moman ki la. Non, me ma kestion se kan... Non, bien sir ki mo pa pou tir, li pa dan mo prensip pou pran larzan, pou al get ninport kisannla, ke se swa Bérenger, Ramgoolam, mo pa vinn dir Clinton. Non, ou pa donn zot finansman, zame, lamone. Sa mo pa pou fer. Mo krwar andan MMM, sa lepok la, mo azan dakey dan Villiers Rene, omwin trwa eleksion pou MMM, nou met nou prop larzan, nou fer nou prop briani, nou prop alouda, bann Plaine Verte konn mwa tre bien. Right? Nou fer nou kanpagn parski nou believe dan seki MMM ti prese, sa lepok la, Sir Anerood, tousala ti ansam, pi Cassam Uteem, se bann gran, gran dimoun ki... Ouais. Bon, le Jean-Michel Lichim de 2022 n'est pas le même Jean-Michel Lichim des années 70. Oui. Zordi, ou pe finans à hauteur de plusieurs millions de roupies parti politik, e sirtou dan biznes lekours, pari. Pa parti politik, atann, kan eleksion vini, hein? Les mo, wi, kan eleksion vini, sertennman. Eski ou trouv sa korek avek, ou finans plizier milion, eski kelkepar ou pa pe enn tipe pervertir lademokrasi, parski larzan li inflians kelkepar bann elekter, lelektora, e ena enn aspe moral ladan. Donk, eski ou alez avek sa? Non, bien, ekoute, Nawaz, nou pa aste vot, me selman seki nou fer, nou konvink dimoun, nou persuade by force of persuasion. Persuasion, se lademokrasi. La, nou pa pe, mo pa trouv... Non, me larzan inflians elekter. Li pa enn form indirek. Nou pa al donn dimoun larzan. Nou form nou lekip, me kan nou ansam, anou dir ki nou ena enn lekip dimoun ki pe travay ansam, nou bizin fer inpe panfle. Li kout kas sa. Kifer nou pou al koz manti, kouma ou trouve zot depans 50 000 roupi pou eleksion, 113 000 roupi? Mo pou dir ou li fran, mwa. Ouais, manti sa. Mo pe dir ou pou mwa, kan nou fer nou bann bandrol, nou bann oriflam, li kout nou sa larzan la. Wi, me li o dezavantaz bann lezot parti ki pe poz kandida. Lademokrasi, kan mo fer li dan lonn, li pa... Kan larzan pe inzekte e fortman an faver enn parti. Jagdish, kan nou fer li dan lonn, swa pou konservativ, li pa o detriman lot. Samem ki nou anvi. Nou anvi, nou parti ki nou believe bon pou nou pei, nou rantre. Mersi ou finn aksepte nou linvitasion. Mo swete ou pou kontign invit mwa ankor pou mo vinn. Wi, mo pena okenn problem pou invit ou, a enn sel kondision, ou reponn a bann kestion. Me tou mo bann, eski ou ena repons dan mo bann repons ki mo'nn donn ou? Ou reponn a mo bann kestion, mintnan, eski ou konvink mo bann oditer? Non, sa, me sa, li pa dan ou lame, li pa dan mo lame osi. Li pa dan mo kontrol. Se lademokrasi.